Okay, game guys. Lakers naman tayo ngayon, pare. Walang iya kayo, Lakers. Hindi ako makasigaw. Nababadrip pa rin ako sa Warriors. Sana tumagos na lang race to 10 dito, tsaka match winner. Tangin ng Warriors yan, pusoy. 3 bed slip. Adi Luka. Jake, pasok mo, Jake. Nice, Jake. Nanggigigil pa rin ako kay Doraemon, pare. Kahit match winner na lang sana tinagos nila. Ayop. 3-0. Okay, good start. Oh, laro si Kawhi. Nakakout yan ah. Kawhi. Patay. Patay. Rebound. Nice. Okay. Basket ulit tayo. Daddy Luka. Kailangan tambakan natin yan. Huwag dikitan. Mahirap lang kalaban dikitan yan. Daddy Luka. Amen. Amen. Nice one. Another basket ha. 3-0 pare. Huwag nyo tularan yung Warriors. Mga bulturok yun. Ban na sa akin yung mga animal na yun eh. Do LeBron. Smart. Smart. Ang inang layup yan. Smart. Hindi mo lang yata tumamat. Ako. Patay. Tapal. Tapal. Wala talagang presensya sa ilalim si Ayton. Kahit threat, wala talaga. Kayang-kaya niyang tapalin yun eh. Dribble Ayton. Shot clock ha. Jake, again. Bang! Dalawang tres si Jake, pare. Nakakadalawang tres na. 6-2. Pambawi yan. Pambawi yan sa bulturok na Warriors. Nako, mismatch. Miss you much. Miss you much. Luka subak. Anong gagawin ni Luka dyan? LeBron, sa'yo na yung 4 na puntos. LeBron. LeBron. Feed away. Isa pa. Balik. Ang layo naman niya, Smart. Ilapit mo kasi. Hindi kasi carry. Wala ka nang bantay, di mo pa nilapit. Walang yaka. Ito ni Marcus Smart. Ang hilig tumira ng malayo eh. Pwede naman niyang ilapit. Patay, mismatch na naman. Wala na. Wala na. Yun, nilabas. Swerte pa. Adi Luka, it's your time. It's your time. Yan na, it's your time. Nice! 8-4. 2 points na lang. Baka hindi nyo pa itagos yan. Isasama ko yung sa ban list ko, pare. Ayun na si Kawhi. Tapal! Oh, yup ko, Kawhi. It's 7. Allah. Kahit dos na lang siguro tayo. Hindi natin kailangan ng tres, ha? Atake tayo, atake. Atake, atake, atake. Atake! Atake, Daddy Luka, please. Nako. Ina kasi. Putang ina kasi. Ayaw umatake. Ano ba? I-check yan. I-check yan. Itira sa tres yan. Patay. Patay. Patay! Oh, shit! Oh, shit! 9-8. Lamang na sila, pare. Mauuna pa yata, ah. Paul! Paul! Pasok mo. Nice! Finally! Uy, mainit si Kawhi. Delikado match winner pag ganyang Kawhi naglalaro, pare. Bantayan nyo yan.